Halo guys, di video kali ini saya akan membuat video untuk mengganti akses point outdoor yang saya gunakan sekarang. Yang saya pakai sekarang akses point outdoornya untuk menangkap wifi, yaitu tenda O3. Dan buat teman-teman yang sudah menonton video saya yang menembak wifi jarak 1,6 kilo, itu ada videonya, kalian bisa nonton di atas sini, di sini atau di sini. Kalian lihat saya di atas itu. Dan saya akan menggantinya dengan TP-Link, yang merek TP-Link tipe CPE 220 ya, chip tipenya CPE 220 agar sama dengan router saya ya. Router saya juga merek TP-Link. Dan ya, kenapa saya ganti juga karena performa tenda O3 saya sudah menurun, dan tiap malam itu jaringannya jelek, tidak tahu kenapa, dan dia kadang restart sendiri. Dan ya oke. Tapi sebelum saya ganti, saya masih menunggu TP-Linknya dulu, masih proses pengiriman ke Papua. Dia kirim dari luar Papua ya, sekitar 3 harian. Dan video kali ini saya akan memasang kabel memasang konektor kabel LAN ya, kabel LAN yang saya baru beli di toko komputer 15 meter, yang per meternya itu 10.000 dan 15 berarti 150.000. Oke. Dan ya, sebelum kita lanjut ke inti video ini, buat teman-teman yang baru bergabung ke channel ini, silahkan klik subscribe dan jangan lupa nyalakan notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Langsung saja kita ke video intinya. Oke, bahan-bahan yang perlu kalian siapkan yaitu 2 konektor RJ45, kabel tester, tang potong, alat untuk pengupas kabel, dan juga tang crimping agar kita bisa crimping dia. Oke, langsung saja kita praktekkan bagaimana caranya. Pertama, kalian kupas dulu kabelnya menggunakan alat pengupas kabel. Setelah itu ini kalian bisa potong agar tidak mengganggu, dan juga kalian pisahkan urat-uratnya. Sudah terpisah seperti ini ya. Lalu kalian lihat di Google, kalian ketikkan saja susunan kabel strike, dan ada tata caranya. Bukan tata cara sih, ada susunan warna untuk kabel strike: putih orange, putih hijau biru, putih biru hijau, dan putih coklat. Oke, langsung saja kita susun: putih orange, putih hijau biru, hijau biru. Ini dia. Kita luruskan dulu agar putih biru hijau, putih coklat. Oke. Kita luruskan seperti ini. Kita cek lagi warnanya sudah sesuai apa belum. Putih orange, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Oke, sebelum kita potong, kita luruskan dulu ininya, kabelnya, agar waktu memasukkannya ke dalam konektor dia tidak panjang pendek ya. Langsung saja kita potong. Tangan kanan saja.
saja kita potong menggunakan, bentar. Ini kalau ada gunting boleh, saya tidak ada gunting juga. Gunting ada di bawah lagi. Bentar. Oke. Ya, kalau kalian dengar suara-suara itu ya, suara hewan peliharaan tetangga. Ya, kurang lebih seperti ini, tapi ini agak panjang pendek. Keras. Ya, seperti ini lurus. Dan untuk ininya kalian balik seperti ini, balik. Lihat kuningannya di balik seperti ini. Lalu kalian masukkan, lalu kalian dorong. Nah, lalu kalian dorong ya, dorong dengan kuat. Dorong sampai dia tidak ada yang coba kalian, lalu kalian balik lagi, lihat di samping sampai tidak ada yang kendor, yang kendor, yang sepertinya semuanya rapat. Dan langsung saja kita crimping. Oke, tahan kepalanya seperti ini, lalu kalian masukkan ke dalam crimpingannya ya, kalian dorong, lalu kalian jepit, jepit kuat ya, jepit sekali lagi. Oke, udah, kalian lepas ya, dan sudah selesai proses crimpingannya. Dan mudah-mudahan semua kabel-kabelnya terbaca di kabel tester ini. Oke, dan lanjut saya akan memasang untuk konektor yang satunya lagi. Oke, dan ya, sekarang saya sudah selesai memasang konektor yang satunya, dan langsung saja kita cek di kabel tester apakah sudah berhasil ya. Oke, kita colokkan kedua kabelnya di kabel tester. Dan lanjut kita nyalakan. Dia bagus. Sudah terpasang dengan baik konektornya. Kalau seperti ini, bersamaan seperti ini berarti bagus. Berarti bagus, kalian lihat ya, seperti itu berarti bagus, berarti proses pemasangannya berhasil. Agak lebih lambat, coba kita lihat ya, mantap. Oke, proses pemasangan kabel LAN, konektor kabel LAN RJ45 sudah berhasil. Dan untuk video penggantian akses point nanti di video selanjutnya, dan kalian tunggu saya sampai alatnya datang ya, nanti langsung saya buatkan videonya dan hari itu juga akan saya upload. Oke, sampai sini dulu video kali ini. Jika video ini bermanfaat buat kalian, silahkan klik like, share video ini ke teman-teman kalian, dan sampai ketemu di video selanjutnya.